Listen, gur mí mágad sa tíomhút am marin. Á, mí fáilte rud, ein uair. Listen, níon tú aglah le manúh. Aglah? Cad faoi? Ná dúirt le, tá tas nó an scéal fé níomh bíg. Á, níle sámálaí. Déadach sé seo andochar dhéana a Harry. Look, tása gom ach ní réon ráha an caiimid ar jab an dhéanamh. Tás am. Ok, déana mé cén uair. Well, cén tá maid iachta tain? Má bhín sé peachasúla in dhéana bheith éon amarúnach. A bud ní fadá nó go bhaid tú nóma éigen te gabh é. Ali, idir a méid ibre tá méid déana go bhórtláinte agus an surgery comá tá sé Jackar cinál súsla a chuid ibre fád. Well, cáimid fáilt amach cad a hála. Cear go leir, búla teach chu mé am lán agus déana muid snifiige. Ok. Ó, híla go tú crógach ar maid na héimeir? Ó. Scríb letir be. Chomúid. Agus héige tá tú scríb. Nárú be go chomúid, ha? Cafás sa prigda chu tú ná airthú go dorá héna agus do chrún chun am haspraí go neile. Ó, rud is anna sintí héimeis tu sa scríb letir. Bú tú rán go gaith agad agus frigin cadal, what you will, le letir scríb, ha? Nílam nach ach brana. Déting pápéir bhád níos fellúna ná sinna álit á mecha samgar tú á scríb. Ó, jau. Cad, is fis a bheith a chuil hórta duine go dhéana gaid, ha? A cuimrú o'r tein atá me héimeis. Tá men sinna sé scríb letir ag duine. Dhéana an cínt go mecha pápéir fellúnach. Lena hispáint gon duine sin gáú dhé. An mór ves a cham orthan na wer. Kom eens jou naar goed gaan nou in leeuw, hè? Brenna, is smaal hem ra, rod die alinge, des, geloof. Or misschien nu tussen top, heeft je dit geschreven, hè? Wil tú gael ráile he go mé páil tarinte nar I hiúcusí chuna tíad? Ha mis sé hééis ráile mat tú gar a fisáid. Bú cad a cíineicid. Ní mis sin dúna gar a gona bu. Tagtí si mo bhín si. Hémo is sí tinine. Cá tú bhainnis tuiscaní ná sin. Cá tú fiar chuoin fáilte chud an na tírimpe. Ní trémas wacha go garú gona bu. Wacha tílam san sé a gcuhfuil me, nú sin dúna tí dearmadó. Íon se gaiíomh de formsa. Bhfuil is hatsanis ach tá sé an. Bhfuil sé rud beár a heneoch leis sin leis. Ná PC figéachta agus tá sin seo hagamsa. Chonéin. Chonéin. Ré go chuid bit tradun siúach. Tá mar á méitlet. Jourín álinn filiachta héimeis fiam na filiachta. Fi an mún? Maak het riest. Míle fáilte rud. Zeg ik het al goed? We hebben geen laat. Ja, oké, slán. Hinnéad, hi. Hi, Harry. Ní fáid an go maithe mí. Cógur a tú leirtas mar slánta hin. Ba crinú agam nó tróna. Agus cad é do bhas fan scéal. Harry, tá sagad nach féile mé rud ará. Well, tá sagamach. Well, cad éana siad? Well, níl is am. Tás fósa glanús ráiglis na fistre. Feicim muid is dói. Right. Harry, hílá go méid agad nar cheart osrí cheanna go duine nach chuil chláirithe. Tá sagam, tá sam. But tá fúnar me go bharú go trá se camara. Well, le am géanana ní muid cinnte fós an é a chúis leis. Neach fós hain. Bíor me scéile hín a bhríd is rí agus a Jackar éis. Cadúir siad? Tá sad hain. Well, tuigim dómhar bhealach. Harry, tá brúnar, cai mé éimecht. Hinnéad, bhfuil buil an gnáil siad an caffé ar mód? Níl is am, Harry. Well, litir me héananis tú hain. Tá an bhfuil sin ann. Right. Slán. Samaya. Turna day. Can tell them not ya. Ross na room go my fair play it. Skip na my here. Right, so should I back my home. Ah, Jason, ke goed hoor. Alright, cool then. So, je gaat die hal? Oh, wel, dat is ook het heen, je roosje dientig.
Ar thug tú Dylan bháil ar éiche. Ar bhain dá leis. Cum iad? Anna bhá mar ar Dylan Tom. Ar fáilte rihann seamar be. Cichail Carmel. Well, le bheith fíorneir le tá an imméir an fófaí. Sinna fágur imime ó toban sin. Cai sí héana sorta amach. Is nach féad le counselling á na rudaigen. Ní go bhí sé go dochtú. Ní bheith riantas ar bíar am meach breakdown ceartaí an báta seo. Nach rud ar begur féad le dhéanana. Well, dír mé ar tíocht bháile ach tá so go Carmel. Ní féidir an tadaí nach ar a thuisce duine is agus tá mé brasáí sin dhéanam. Bé óignas ar Carmel in í. Bé ach bé fuise bheith go maiid. Dír mé héana agus ó héin. Ní sin an deile leis a chorbaí. Buna, geart an fóisteach. Feici mé ar báda. Ok. Haid, gur míle mai go tríomh. Út a cuairtar daigans. No, Níl, cefa. Út a cinse. Tá, ní me cuatú, chud a bheith. Darren. Céird. Lánach a dé. Muisca? Post a bhana stóire lánach a dé. Oh, right, gur maid. Níl dochtúir an dhéanach chaile binne híla. Cí mé níos déanaí, tá sé annach nó chuinmh. Dína go leor tíine ar naimte se chháilna. Tá dre dearmh. Nach on dochtúir dhéana a tairige, Harry bocht, ha? Ní go sé se go deo. Ní leon chrothúna san fós. Créatúr bocht. Níl seansa ige. Ní bhain chóisiúráilta do son. Hanú, ben se nána go deab ní háló se se. A héananas cúis leis. Well, now, ní bhíon sí gan locht. Gar te geiste lei sin. Nach míon cólíní déanamh cheesecakes don tic seo. Ní bhíon séhis ní héananig an scoil hót. Is go méad an trán da. Rán dá chóín cén dochar déach sé sin íana go inine. Nach raibh go go garcha meach cadúna sa gé maitha sé lárú bíd don áte. Cadúnas? Fiú don rán da. Ní bhain le chóisiúráilta dom héana haig. If me seo. Nád. Ceir fund seachtú mar sin heile. Ceir me dutí níos dearnaí. Ano, tú me se go ní chumá, tá sé ceart. No, ní hen targad bhí gasta. Ceir a gceiste mar. Na CV, dar ná. Ah, Louise. Céird. Híl me gur se seo pléitsein. Ní rud a beile play, tá mis sé gur a job agus sin. Louise! Ní te seo fellúach, tá muid gur amach le chélas, be dtíine caiins. Is cumlam sa deall ceir the éan duine. Tá me géirí a job. Feic mar ball. Wel, tá duine cínti ceilt rud a cínt. Caithe mu deáil amach cé héin agus céirtá sé ceilt. Ar bhil leart léon den eile faoin scéil? Bhí cúpla duineiste hanalm san seo, agus bhhailm lochló baríist. Fer an cheafé, an ledíal na heisteí, agus an ferrin an trán. Harry, Mac agus Colin. Go díirech, agus bhhailm a dhéanana chológus is féidir. Ó tá lán fáilte rot an ifig seo úsáid más mén leat. Ó, bheith sé sin go hiintach, ar bhiste leat. Os cum lom, cén am bhile é dhéine? Well, tróna más féidir. Hartar a trí chlog, mar sé sin cear go leor. Féic sé sin go bra, ba an surgery creitna agam faoin am sin. Well, be me sé go muslim mar sin. Slán. Feic mé go trí go bhargus. Dír. Hallo, Dr. Ní bhfuil? Ali? Ja, want má bhún tú isteach an seo ag an den nóid nóir sin be muid an tagla bhíine. Ok, slán, feic mé hu. Gurmad. Slán. Slán. Hi. Hi. There's Robbie. No, Tulsi, Sheila. No, we're study our situation. Agus ní rud go hálk síint. Sheila Arias, please. There's no way go ganne bhain an teigegus an joid ráise. Connie, look where she is, for God's sake. Well, mile plastic get you be. What are you, no? A dhéanú seo réad a bhirlí. An bhil se gáhan. Ceann a teag darna bhó sin? Tá máistú go hílann tú. Nach bhil tí héana an ceann núáil, Cefa mé tí gear a ceann second hand. A tá cin seo speisialta. A neart éige de héinis le ceann nú cheannacht mar a bhfuil bu cheart go meach. Né sé méidir tá mú díclé? Ní hoca le lútha chur a seo. Haig bhéitinne sandwiches agus chopán téma se. Nach mór a tína nach ré móbaile dáda tú iad. Tuair me sí a go iad. Agus fiú má vín tí stúk. Nach bhéit déo agus má mó ceánna cheannach, é? Ó bí a hást,
Níl anar smuoinú jazz ó bhé bhhain go mthe eile. Ó bhhaid bháin go máthir eile. Cinál colta bet a go dhean, ha? Ní hiice me mrágan mar in míle. Ní hiici. Just couldn't chop down to right. Ná bí leir mar sin lom. Jeez, here, tá borpal í sáit mar said, so na habertad nú. Nú céir. Look, my urge to get the holla. Just apple up gur chumma na ostí as a fridge, right? Agus tingo go go Harry lá ní. Ach ní hin an éirne. Jeez, na cum sa dulcur daine. Soccer bhíán de héananig sémas níhain se leit. Na tú ag í mór Dylan. Tá sé inta é ceall sa bhil a ríis. Be sé brééis den seán éit bhil an gur a Ó sé asúm go mé. Slé. Slá Angela. Tom, she's fáilteáil. Álím ce chutá. Cynnig tarás? Á mar go díireach. Sa dylan ein sa ledína. Ó agus fuiche me go ledín nálan a go héin ó hin. Có gorgeous lad. Gur mé amad. Búla me staach berne go bhile mí deice. Oh, me cinnte me si sásta sibseil chumá. So, cechú Carmel? Níl cara bigéí. An le bheith fírin le je sé gan is fear. Carmel? Sinna bechéim mí burt hí Carmel. Be Carmel tá gcónaí. Sinna dhearach Jack i gcónaí a Camerá taimnear an about seo. Gan Tom. Lá nach chu Carmel an naid a chuirte hain, sin lá nach chu seanta go chuide lein. Catú aonse chomh meach. Tá numach a daine tí agus beidir go airt tá lá. Jesus, céir dúna. Gad mas mo tic an hiúnam chudbó. Just fan amachchas a seoach, right? Jesus, nó tá umteach. Agus níl ansa ach gadaí agus brégadú agus me tí tarseachit. Bé chu gur mar seach, bud nó cinnte bé. Is cumlum sa céir Harlín scote meach. Cunne do rún bradach, mar ní me gur bh eán ní smú. Ciara! Agus rá cheappaide, Ca tú héna péad go bhíine. Oh, hello, Angela. Oliver, ní go dtí tú? Tá me go mágur mahad. Bhil sé héon na chála? Oh, well, bhíoch, a dú siad éist. Arú na maiche babaí. Ja, beidir inisich. Chod an me néal réidige. Bhí na chead seaartan í cruúé. An na búach le bíart. Pam go bhí sé sé seaartaní, cá lá an é hín sin. Golo? Sin na gréad, sin na bhí sír si go bí. Arú na galant an babaí. Tá sé tíra cos le hain. Geappa. Níag se coslacht ar be. Hé, Bernie, de factor. Arc, mar seogad, bhí me gur éh agad an máiste. Angela, tá hééis net sin rudí hort som hána héin. A tá seo spéisialta. Cad a héin? Bhí me gur agad ar chéir sin ar coúí a talúha armanis na dúrn. Ó. Bhí sam go i ceasa go agus taobhachtas bhí se. Well, mí maith, Angela. Talúha arm gromábal é hortaid. Ó, mestum beochar hálóschain. Ní sam chola, ní sam. Well, tá is déanana cócaígus cheesecakes ón géad láide dhéamh agus ganna an áú agus níle sam sa beochar tá me go le rá. Ní chamuid a chanéirning sin sin méid. Ach mé ceart am a bheic. An tá cíal bheith a choirín chuine tú chláb dúnta. Ní fiú a taint sa bluidirtain. Is mí an amad na chus i leit a Harlín sa rudí se gcónaí na cha. Na bac leis a cholín, í gácha a chanéirning siad. Ó héanaar sí seis. Okay, tá mu réile tasú. Colin?
Okay. Hello, Bernie. Well, to. Oh, Maglor. Actually, the Angela Court Summer Ball. Oh, yeah? Yeah, be. Agus. Well, Pedro just, well, she goes home, she made. Agus caffeine's on his side. Oh, Maglor, she's going to said. She's going to fire. Well, that's nog Jay Scott. Ja, ik neem aan Teddy en dan dinner of a lader schechske. No, kom maar vlekken me geteen al gegaard. Ja, zonder ze gaat anders. Je smaakt het als afval. Wie hier, wel een chance me aan zorgen en mag flat met tachom, nooit kind. Mag. Wel, wel kindje, maar dat kindje ben toe jaren. Ja, maar kindje daar. Je mag er zo tussen Teddy niet. Bernie! Bernie! Oh no, Bruna, come on. All right. Thank you, Mo. Look at Evan appointed. Oh, Hunnick Mahana. Oh, no, Charlie and Ericsson in the end, I feel. The three law. Yeah, I mean, Chagaro Hullala, Bill. I mean, to say I came a hand in it. Liam led the hoe. Oh, I need it. To say I come a ton. Excuse me, what a bar. No, no. You go, the candle adder, I mean, the chemistry on. Shut the shit. Yeah, toss you the question. You clue I could go, hey, never see Todding in Ishin. Get a grip. Well, Tossad go lit Liebristed. Well, when was it near Hig Michigan, Ginger and Torch of Antlashiganalshan, Ibre Eganon. Tá réalcha áir leacaí síos go bhuine bit a gur a bí a choláir. Caithfidh sé cadúna sa bheige agus caithfort scrúdú dionar a chudáisinaí. Chudáisinaí? An céiste nach a cholín. Ó sé, ach rinne me fíor chóramide nar a bhí me gobir grochil a bhlas ceart. Ro éon rud éagsúil faoin gcuí a rinne tú na cheesecakes gon cheafé an bouta seo. Tá me cinnte dearfa nach rá. Fáiltisteach, lumsa studio inniu tá an zlíodóir umráiteach Malachy Kane. Ba mu play colscara, so má tá ein cheist nó túrimí agé. Na the colas mar a bheith cé? Á sreig tí a tes. Har lóise sin mar isceart le heile go fáil, you know. Cúisina bhín sig daoine le colscara áil. Well, mar is óla téanana chaitrína tá mai cinnte. Tá sin na feibna go handú le daine ag ceilsrad a dhéanna chéile, agus ag ginseocht bréagaá chéile. Well, tá mai cinnte go bhí míhiscinnti idir daoine go binnig ach ní hin le rá go bé colscara an réiteach is fear. Brian sé sin na daine tá gist? Tá mai cinnte go mrahan, agus anú ní bhíon chulathir dumh agus bán bíon ráin sin ar gach scéal. Ach, an éirí hir bíon an locht ar ghuinicint. Agus nuair a héins cásnaí os cór na cuirte, well, tá sé suas gon líon sin ebrúmach céna ceart. Hello, Radio Pobble. Thank you, Stuart. Right, fanbo in Giovanni Rohur. Katrina, tá gluhan seo fí hallscar agus cuasí talan, dóci tú a? Tá broan am a bhainní Rohur a nímáú a fríte le na hoie, bhainna idir a líne? Right, ní anhí. All right, ceart go leor, slán. Agus an dóil le go bé an colscar an réiteach is fear, nó mín daoine wádros Éistú, mar Róma í sin. Cé bhhair tú na heistrí? Na rú me tam. Cé bhhair tú na heistrí? Fóteal méid. Cé náid? Cé náid ar fóteal tú iad? Bhac. Ar go tú díireach go dtíon café iad? Níorg. Car stóráil tú iad? Stór me sa friide taraiche. Cé náid? Sa mo heilig, náid gepa. Caithim muid an frid sin ceall. Agus an sin? Thug me dín café de an bhharach. Rog tú na náid iad? Níorg. Ró éanaí néondí leit nar a thug tú na heistrí? Níorg. Here, Mr. Little cycle and shot. Hi. So, what do anyway? Hey, Kira. What's all right? Tá, má tá. Get in. Táda. Ní rá nach an rí. Come on, Kira. Fris me héana agus meach sús le chéile. Oh. Well, fris me sé sús le meach. Sorry. I will do. What? Níl dar irid. Níor cheap me go mach.
bhfuil tusa? Ní really. Ciara. Anta ní swearing it. An é meic an tain duine thuláthar eisteí go sin lá sin. Sé. Agus bhfuil le cétóráil sé iad. Nílas nó, well, se bhí mar go busy sin sa rimime dámar ceiste chu réir. Ach nach digann tú cécha tromthúiseachgus tá sé seo. Tá sam tá brandar. Nis tá go leor daoine tí. Cuide cub sách donna. Nis má tá ólas bi agat sa caithe tú bhfuir dún. Tá brandar meach, bhil níl. Brenn héile. Áineach mór le ar a thuirt sa hain. Ní fiscad a hála dí hains Robbie ach just fá gatraba. Mar dúirlacht a bhéla, you are not your brother's keeper. Har mar an go le ceartta a bherni. Bhil sa teát an tá dara gáta. Haine go me se geirí Bobbies na dhéamar sin. Ar a leid a danteart agad, agus bodís ar dóitanmh. Gapa. Kente, flug sé, sin ná was an neidir a cibí. Tá seans. Tá mai gente de bherni tan tá dara gart. Ná bhil le ceart ag daintí síle, Híle, Brenda just fága. If má buid algo. Bherni ci dé seo, plantá sa bé? Sort. Os go le go bheic tú? Ciach seo dit? Angela. Oh, Angela. Can hír se tan na bé? Híle, nís an go dhéana smá. Ná bhil a gáil outside? Tás am ceapta beidir go mes me bheabhar. Ach sort, well, fám ball an báshaid. Is ní man an stop crímúir sin. Well, teigem did. Ha bhín hen ar hóca le seanarid. Cé gur sean tá Jessica í éhad did. Sam, mes go dhéana smá. O go tína ne man nic an uair me tain. Sure ní ar a complicated fi seo. Cean nó? Sure cean haim sin tí dain hid le lefis mas tín gailif. Híle, sin smaí éintach. Go me leid? Not at all. Sure conna sem mís trobaid ma. Gur míle maithe. Ó Katrina, bhil an focail bheith gom le. Hi, Ellie. Has to go leir le mar leis an fiasco san le Malachinmh. Cum leisciú? An chlár fé chuirt scara. Oh, yeah, how is that? Ná tardóch a le héad a ríist. Look, tá sé olcaháinú de seán go síle fel ar gan bertile bheith tarcha sa chéire. Go mór agus sibhar an éir? Ní an ceart féú tú gains. Listen, Katrina, what if on agus could mé deile leis a glórsan, all right? Wel, tá sin anún gona cholan is. Na chfuil? Ó, ach, tá rud amháin. Charas mu dhéana rih ré. Céad sin? Glana fiacla. Glana fiacla, maith an búchalthú. Ó, agus tá rud amháin eile freisin. Céad sin, cáid ihe wathe rád amháin maí nach gatha maid. Túrpóginn tí. Maith an búchal. Nes? Má póithe henna beáí. Agus seo, Teddy, Horslín, Carla, Sus, Matt. Ó, war. Tá go trom. Nis, muchtú an salas? Agus be scéirí again? Ceart faoi Guardian an tunis, ha? Okay, Tasha, okay, please, just stop a queen, Evan. Please, Evan. Just stop a queen, it's a calculor. Ní som citt a míart le. Ní som citt a white. Ma wit a bwydel. Dar ma dan happy. Ní som citt a bwydel ma capi yellow. Please.